Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo eziphambili. It makes a mockery of the public participation process because government needs to do what the people want, not the other way around. Utyikitye ngokusemthethweni umthetho ojongene nokubuyiselwa komhlaba kubaniniwe uMongameli Cyril Ramaphosa. Banyanzelisa isebe lezemfundo eMpuma Koloni abazali besikolo samabanga phezulu iLangkloof ukuba lilungise uthotho lweengxaki ezihambethe esi sikolo. Molweni makhaya, khongozelani uvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. uMongameli Cyril Ramaphosa utyikitye ngokusemthethweni umthetho ojongene nemiba yokubuyiselwa komhlaba kubaniniwo. Kuqengqeleke iminyaka emihlanu lo mthetho uqulunqwa emva kothethathethwano noluntu neengxoxo zepalamente. Lo mthetho urhoxisa umgaqo-siseko ka-1975 waphambi kwenkululeko. Asika section 25 kumgaqo-siseko sinika ingqwalasela ukuthathwa komhlaba njengelinge lingundoqo ukuze urhulumente afumane indawo yokuhlala yomntu othile ukuze isetyenziselwe inzuzo yoluntu, oku ngobulungisa nangembuyekezo engenamkhethe. Umongameli weqela lezopolitiko i-African Transformation Movement uVuyo Lwethu Zungula uthi kungathabatha eminye iminyaka elishumi phambi kokuba isiza somhlaba sithatyathwe nanjengoko urhulumente zirhuqa inyawo zenkqubela phambili. Kunjalo nje ukwathe intetho karhulumente ngalomba yintlekisa yokubandakanyeka koluntu kwizigqibo zolawulo nanjengoko ukuthatyathwa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo okwakuphakanyiswe ngabemi kungathatyathelwanga ngqalelo ncakasana. Regulations that the president has articulated in this statement, it is to say that if any government entity wants land, they need to negotiate with the property owner, they need to beg with the property owner. Only when there's no remedy or when there's no conclusion, only then do they go to expropriate land without compensation. So that is why, in our view, it makes a mockery of the public participation process because government needs to do what the people want, not the other way around. Kananjalo Zungula ukwaleke ngelithi urhulumente uyikha esiqwini nguqu emayela nokuthatyathwa komhlaba. Any discussion about land expropriation without compensation must start from the 6th of April when Jan van Riebeeck landed in South Africa, 1652, because now the cut-off date in terms of some of these legislation that have been brought about by the government only starts at 1913, whereas bulk of the land dispossession took place before then. Ukanti ke ukwaphakamise inkalo exingetyeni kubafundi beedyunivesithi zeli ngokuphathelene nendawo zokuhlala esithi urhulumente unoxanduva lokuthabatha izakhiwo eziqweqwedisiweyo aziphuhlise ukuze kuzuze abafundi. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eRhawutini. Abazali notishala besikolo samabanga aphezulu iLangkloof eMpuma Koloni banike isebe lezemfundo de kube sekupheleni kwenyanga kaMatshi ukulungisa uthotho lweengxaki ezihambethe esi sikolo. Oku kusemva kokuba isebe belidibene ngentloko nabazali ngenxa yeziphumo zebanga leshumi ezingancumisiyo. Kamithathu idlulileyo esi sikolo besisilwa mihla le nesebe lezemfundo. Ukunqongophala kootishala kunyanzelisa abafundi ukuba babolekisane ngokungena kumagumbi okufunda. Abanye kwaba bafundi bematriki bathi bangene iintsuku ezingama-44 kuphela kulo nyaka ka-2024. Amabanga benotishala ndiwapasile, kodwa ezo bezingenatishala ndizitshonile. Ndiziva ndiphoxekile, noko ngendenze bhetele ukuba besinotishala. As ek onderrig gekry het vir die vakke. Ja. Ek voel bitter teleurgestel wanneer ek dit laat. Ndiphoxekele, kunyaka ophelileyo ndivotile ndinethemba lotshintsho. Besifundisa ngamalungelo ethu, kodwa ngoku lo malungelo anyashiwe kum. Abazali bame ngenyawo kwaye bathi isebe libaphoxile futhi liphoxa nabantwana babo. Uninzi lwabazali kwesi sikolo bathi kunjenje
Kwelinye icala basajongene nabafundi bebanga leshumi abazama ukuzibulala. Ndiphoxeke kakhulu, umntana wam ufike neziphumo ezimbi. Ibingaske ndiziphose phambi kwemoto, amaphupha akhe amoshakele. Isebe lithi lizijongile ezingxaki zijongwe sesisikolo. Lo mcimbi wesikolo transport okanye uthutho lwabantwana, isikolo siyisayelalela uba masizame ukwenza uluhlu all updated ozawukwazi uba luthunyelwe kwi-Department of Transport ezokwazi uba bafakwe kwilist ye-beneficiaries. Kokugqibela msasasa kumcimbi we-shortage of staff, isebe lizimisile ukuba lawukhangela kwizikolo ezilapha kufutshane ootishara abakhwalifayo njengoko izabe iprofayilwa ezi posts zikhoyo khona ukuze bazokwazi bathunyelwe apha kwamsinyane. Abazali bathi ootishala abathathu bathunyelwa leli sebe kunyaka ophelileyo bethetha isiNgesi kwaye befundisa abantwana abathetha ulwimi lwesiBhulu befundisa ngolwimi lesiNgesi. Kuthe ke kwakufika impepho zemviwo zafika zibhalwe ngolwimi lwesiBhulu eshiya uninzi lwabafundi belahlekile kwaye bengakwazi ukuyiqonda imibuzo. Abahlali bengingqi yaseSajonisi kwiphondo leMpuma Koloni bakugxekile ukungabikho kwezindlu ezisemgangathweni zabasweleyo ngakumbi abadala. Abanye kwaba bahlali bahlala kwizakhiwo ezonakeleyo nezinye kuzo ezineminyaka eli-13. Pholwa kwaMbhiyozo sele lihleli kule ndlu yethutyana iminyaka engapha kwe-10. Amanye amalungu olusapho athi asebenzise nale indlu yodaka. 2012 kwathiwa ke ndizohlala iminyaka emibini ndakhelwe enye indlu. Ngoku kumotshakala kwayilena indlu andikakhelwa kwayo, andiphili nganto. Imozulu emaxongo sele ithwaxe le ndawo izihlandlo ezininzi ishiya uluntu ludinga. Wayefikile u-audit committee wayifota wathi uyokhombisa uceba njengoba ethe makahambe ezinantsika izindlu ezibona izindlu eziwileyo. Inyanga yesithathu bandabizwa kwathiwa mandidede apha ndizolimala, wathi unyana mandihlale ngapha kuye. Kaloku eli cala lilugenteli alinamazinki kuyanetha. Baseliqela abo badinga izindlu nanjengoko betyhola urhulumente ngokusilela ukuzokha. Isebe lozinziso loluntu lithi lizokuqwalasela lo mba. Yenze sizothi sithumela amagosa ukuncedisana nabantu abahlelelekileyo pha uqinisekisa ukuba imeko yabo iyaverifywa kwandule ke ngoku ukuba abo bafumaniseka bezimpula zikalujaca bathunyelwa kwiproject lapha e-OR Tambo ekuthiwa i-OR Tambo 500 destitute elungiselelwe abantu abasokola kakhulu. Jabavu lubongoza urhulumente ancede abo badingayo nanjengoko mba wezindlu useyingxaki. Ndingulwandile Mbulali, eSajonisi. Kwalapha ezindabeni, uqhube nokuvavanya ukunyaniseka kobungqina buka-Andiswa Mengo Advocates Khakhane kodwa kuqala masithume umntwana evenkileni. Sinamkele kwakhona kwezindaba uyakwazi ke ukuzibukela ku-SABC Plus ukanti ungazifumana ukuphela nje kwazo kwikhasi lika-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Siyacela ke ukuba ucofe ulike xa ubukele. Sihlabele mgama. Amagosa ezothutho eTshwane afunge ngelithi aza kusebenza imini nobusuku ukuzama ukusombulula umba wokukhutshwa kwamaphepha mvume kubaqhubi bemoto e-hailing. Namhlanje isixeko saseTshwane siye semanqi nanjengoko abaqhubi nabanini bezithuthi be-e-hailing bebebambe uqhankqalazo eTshwane House befuna ukudibana namagosa karhulumente ukuze banikezele ngokugqibela izikhalazo zabo. Kugcine kuba nesinyokotho seyimoto emgwaqeni inhlokodolobha yezwe njengoba abashayeli abebethukuthele bavele banikele emahhovisi emeya yomkhandlu bekhala ngokuthi bafunwa imvume kanti nezimoto zabo ziyashaqa. We are trying to hustle for ourselves. We are not stealing from anyone. So when you are trying to hustle for ourselves, these metro guys, they are saying we're supposed to have their permits, and we don't have any problem for the issue of the permits, but we need the way forward. Where can we get these issues of the permits? No sombusaza bebekhona bekuthi abamudle bamfele obhekeleza ukuthutha kulomkhandlu udolobha nokuwumuntu obezokwemukela lohlu lwezikhalo.
We are here because we are tired of chocho. We are tired of cold drink. You're 500, no 1.5. Every time you get pulled over because they are corrupt and they are greedy officials who are not looking to solve this problem, who are looking to solicit bribes. Utlangi Mogalo bezokwemukela uhlu lwekhalo wethembisa inkumbi zabantu ukuthi na kanjani lezi inkinga zizoxazululwa. Today, as Limacha, we were supposed to have a follow-up meeting to give a progress report on what has happened, because we profiled every person who was in that meeting. And we know what happened to each and every individual application there. Uhulumeni uyavuma ke ukuthi ikhona ingqinamba abhekene nazo zokubambezela kakukhishwa kuyimvume zeimoto ze-e-hailing. Lezi imoto ifaka phakathi i-Uber kanye ne-Bolt. Igama lami nguCalvin wakwaDludla eindabeni ze-SABC. Isicelo samagqwetha amele umongameli wejaji zaseMpuma Koloni uSelby Mbenenge sokubhalela umongameli wejaji odla umhlalaphansi uJaji Raymond Zondo umyalelo wokuzimasa iqonga lophando ngokuziphatha kwejaji sibonakale sisamkeleka. Iqonga eliphanda ukuziphatha kwejaji live kuba umongameli wejaji odla umhlalaphansi uJaji Raymond Zondo wayengonelisekanga sisikhalazo sokuqala sangoDisemba ka-2022 sikanobhala wejaji uAndiswa Mengo ze wabongoza ukuba afake esinye esitsha. Okungukhabana nobungqina bukaMengo othi waxelelwa ukuba isikhalazo sakhe sokuqala salahleka kwanyanzeleka abhale esinye ngaphandle kwekopi. I inquired about the complaint, and she confirmed that there was indeed an initial complaint lodged at the time, and Chief Justice Zondo was not satisfied with the complaint and asked the Secretariat to ask the complainant to lodge another complaint, which is the one that is in the papers currently. Umengo wakhabila amapango okuba wabhala isikhalazo esitsha ngokomyalelo kamongameli wejaji. Ungakusichazeleke okanye ucacisele uba kutheni lento ungavumelaniyo nayo kanye le ndawo esigqiba kuyicaphula? Ewe ndingachaza. Yes, I can explain. Please do. Cacisa. Ngoba at the time when Ms. Moruetlo made contact with me with regards to this complaint. Ngoba ngexesha ke utlwano lo ebenonxibelelwano nam mayelana ke nesikhalazo esi. Uthe, my complaint has been misplaced. Uqhubile uadvocate Sikhakhane SC kuvavanya kunyaniseka kubungqina bukaMengo ngokuphicotha isikhalazo sokuqala ethelekisa nesikhalazo esiphambi kweliqonga lophando echancatha ekubeni uMengo waguzula ingongoma ezibalulekileyo kubungqina bakhe. Uyavumelana nami into kokubana ziyafana ngqo? Yes, Council, I do agree. Ewe ndiyavuma ziyafana. It is still your testimony, ma'am, that when you wrote this other one, you had no access to the other. Isebubungqina bakho ke okokuba ngethuba ububhala esi statement sesibini ubungenalo iliso kanye indlela yokufumana esi sokuqala uzokwazi ujonga kuzo. Correct. Le nkqubo yophando iyaqhuba nokupheka ngemibuzo uMengo. Umphathiso olawulo ngobambiswano nemicimbi yezemvelo uvele enkosini Hlabisa uzinikele kutyaleni izixhobo nangakumbi eMpuma Koloni ukuthintela ukubhubha kwabakhwetha kweliphondo. uHlabisa wenze isithembiso salamanyathelo kumhlangano wenkokheli zemveli zephondo eMonti. Ukuphelelwa ngamanzi emzimbeni kubona njengowona nobangela ukubhubha kwabakhwetha ephondweni. Xeshikweni kuhlelele intlanganiso kuya kwavela ukuba susela ngonyaka ka-2016 ngabakhwetha abangaphayana kwekhulu abathe baphulukana nobudoda babo ngenxa yokoluswa ngokungekho mthethweni. Ezi ziganeko zivame kwizithili OR Tambo kunye neChris Hani. Simele okokuba urhulumente aphume phandle in terms of ukuncedisa i-forums ezijongene nolwaluko njengokuthi in terms of i-resources usarhuqela ezantsi kakhulu. Indoda eyasayinela umntana phaa enqileni nasekliniki uba lo mntana
izaba responsible or i-guardian yakhe. Uba lo mntana ewacomplicate phaya entabeni, loo ndoda leyo mayibanjwe iswe emthethweni, igwetywe ngokwalo mthetho wolwaluko. Ukanti isebe lemicimbi lezemveli lithi alufuna ukuphulukana namnye umkhwetha kwixesha elizayo lolwaluko. Kutshanje ngabakhwetha abayi-29 abathe babhubha ngexesha lehlobo. Siphinde savumelana futhi ngokuthi ohulumeni kusukela kumasipala, uhulumeni wesifundazwe nohulumeni kazwelonke kumele kwandiswe isabelo mali esizoletha insiza ukuze ama-headmen nama-headwomen bakwazi ukudlala indima enkulu in monitoring on daily basis konke okwenzeka kwi-initiation school. Ezinhlanganiso ziza kuphinda ziqhubekeke kwinyanga ezayo. Abongile Yankis, kwiindaba ze-SABC, eMonti. Iintsapho zamaxhoba enkqubo yocalucalulo ezingazange zifumane ubulungisa kurhulumente woMzantsi Afrika malunga notshutshiso lwekomishoni yenyaniso noxolelwaniso zifuna imbuyekezo ngokomgaqo-siseko. Sekuphele phantse iminyaka engama-30 kwasekwa ikomishoni yenyaniso noxolelwaniso kweli, i-TRC yasekwa ngenjongo zokuqwalasela ubunzulu bezivubeko ezadalwa inkqubo yocalucalulo, ukuzisa uxolo kwanokuqinisekisa ukuba abo benza ulwaphulo-mthetho lumasikizi phantsi kwenkqubo yengcinezelo bathatha uxanduva ngezenzo zabo kwenziwe noxolelwaniso. Ingxelo yokugqibela yale komishoni igxininise ukuba kukho isidingo sokuba kuthathwe isigqibo sokuba kutshutshiswe abo bangazange banikwe uxolelo ukuze kucace icala kungabikho ntandabuzo. Kungoku nje zingaphaya kwama-20 iintsapho zamaxhoba olwaphulo-mthetho lumasikizi olwenziwa phantsi korhulumente wengcinezelo ezithi ziziva zinqatshiwe ngurhulumente wedemokhrasi owakhokelwa yi-ANC ngo-1994. Why has there been this political interference in the work of the Independent National Prosecution Authority to investigate and prosecute these cases, the cases which had been handed over from the TRC when it finished its business to the NPA? Zintsapho ze-Craddock 4 esisehlo singenalusini senzeka kwiminyaka ebalelwa kuma-40 agqithayo emva kokuba esisine singazange sibuyele kumakhaya abo bephuma kwintlanganiso ye-UDF eyayibanjelwe eBhayi neseyisaziwa ngeGqeberha kule mihla. Imizimba yabo yafunyanwa kamva ikhutshwe amalungu omzimba de kube ngoku iintsapho zisafuna kwenziwe ubulungisa zikwafuna inyaniso. We just want justice. And the ANC has proven itself completely incapable of delivering justice for the right reasons. So this is why this week we've had to file these papers, but also for us to have the truth around who the politicians were that interfered and made sure that our father's killers were never prosecuted. Ezintsapho zikholelwa ukuba kufuneka zinikwe imbuyekezo ngokufumana inkxaso-mali, hayi ngenjongo zokuba lo nkxaso-mali isetyenziselwe iimfuno zeziqu koko ngenjongo zokugcina imbali etyebileyo yala magorha ingaze ilibaleke. Bhetani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu nolumi kanje lithe rholele ngamafu kwimimandla esentshona kanti ke sabona nankuya u-30% wamathuba emvula phaya eMpuma Koloni eLesotho KwaZulu-Natal eGauteng kuyaqhina phaya eMahikeng ngokunjalo naphaya eFreystata. Komso ke mbukeli sawubona nankuya umsingomoya obandayo usuke entshona uxananaze phaa konxweme olusempuma udala kaloku la 30% wamathuba emvula phaya eMpuma Koloni KwaZulu-Natal eGauteng empulukwane zebemahle kakhulu ngo-60% phaya eMpumalanga kanti ke zikhona nesibhaxu zenkungu phaa KwaZulu-Natal ukuya kungena phaya kwimimandla esentshona. Uqhubeke mbukeli ngononophelo. iSouth African Weather Service iyakulumkisa kaloku mbukeli ngala moya uyakube ubhudla ngamandla phaya eDiara ngokunjalo naphaya kunxweme lasempuma Koloni noyothi ke udale ukulatyuza kwamaza phaya kolwanxweme olusempuma kanti ke kulindeleke nentudumo ezimandla phaya eMpuma Koloni KwaZulu-Natal kuyakuthika phaya eMpumalanga. Ngomso ke mbukeli sabona kaloku into bakulindeleke nemililo yamadlelo phaya
Uppington masijonge into yoba wona amaqondo okutshisa asibeka phina. Ndingatsho ndithi noko lihle izulu lifudumele amaqondo abetha ko-18 phaa eKapa lodumo ngelixa silindele u-19 degrees eFredendal ngokunjalo naseVostile ze athathise ngamashumi 20 e-Uppington ngokunjalo naphaya eVryburg. Ukuba ke wena usenxuba nasemakhanda lindela u-16, 15 eMthatha zathathisa amaqondo ngo-22 phaa uThongathe Veruleme Phoenix eThekwini phaya Gauteng ngu-15 ze eMusina ibe ngu-22 komso ke mbukeli kufudumele phantsi kulo lonke ilizwe amaqondo abetha ku-30 eSutherland ngokunjalo naseRiversdale 28 omhle Kapa ze kutshise kakhulu ngo-38 eUppington phaya eKomani ngu-31 ngelixa eGauteng engu-28 kamnandi mawethu.